Bala kinomecmuası, Armançıq balalar mecmuası yañı bir leyha başladı. Qırımda mecmua Zeytun radiosı ile beraberlikte balalar içün qısqa şaqalı filmler azırlamağa niyetinen endi birinci ikâye çıqardı. Onıñ adı Bedava. Adise mektepte olıp keçe, balalar aşhanege barmayıp, öz sınıfdaşından bedava pilâv satın alalar. Leyhanı Armançıq mecmuası öz küçünen kerçekleştire. Bu pilotnıy bir versiya oldı, Bedava degen adı, ve biz onı yaptıq, ve endi qısmet olsa, daa ekinci video da endi azırlıq kete, ve o devamlı istek yapmaya planımız çoq, amma qısmet olsa, baqayıq nasıl ola bile.